dai ni na, naput daw jau ai mung hpe anhte shan wa saga. Shawng nnan chyum ga langai hti na nngai. 127 hkumdang, dai ga daw kaji 4 kaw na 5. Shi a chyinghka de chyeju dum let shang mu, shi a wenyi hta e shakawn kungdawn let shang mu, shi a chyeju dum nna, shi a mying nsang hpe sha-a mu. Kaning rai nme law, Yehowa gaw mai kaja nga ai, shi a chyeju htani htana anga nga nna, shi a sadi sahka prat mi hte prat mi agrin nga ai law. Ningpawt ningban laika, daw kaba 1, daw kaji 27, 1, Karai Kasang gaw shi a tsawmra hte maren, shinggyim masha hpe hpan da wu ai. Anhte matut na dai ni sara lata da ai chyum ga hpe anhte rau sha jawm hti ga. Mahte a laika daw kaba 28, daw kaji 18 kaw na 20. Shing rai, Yesu shanhte hpang de sit sa wa nna, zingri lamu hta e mung, ginding aga hta e mung, up hkan na hkani lam hte ngai hpe ap ya ning ngai. Dai majaw, nanhte hku sa nna, masha amyu gaw shagu hpe sape shatai let, Wa a, Kasha a, Chyoi pra ai Wenyi a mying nsang hta shanhte hpe baptisma jaw nhtawm, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu. Dai hta kaga yu mu, lamu ga prat htum hkra, ngai nanhte hte rau dinghpring anga nga na nngai law, ngu na asak hkrung ai mungga hpe, Sara Rev. Doctor Latsup Lahkawng na shalai na chyen re. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang a nga ga law. Amen. Dai ni gaw MBC masat laban nhtoi re. MBC ngu yang, Myanmar Baptist Convention i, Myen mung hkalup hpung ginjaw ngu ai rai nga ai. Myen mung hkalup hpung ginjaw gara hku byin wa ai lam hpe anhte sagawn yu yang, American rai nga ai sara kaba Jackson ngu wa gaw, Myen mung buga de du sa nna, sasana galaw ai a marang hta, anhte Myen mung buga de hkalup sasana du shang wa re. Ndai lam hte seng nna, sara kaba Jackson ngu ai hpe Myen hku rai na nsen shapraw jang, sara kaba Yu Datan ngu re, sara kaba Yu Datan i, dai wa Myen mung Dagung ngu ai Yangon kaw du shang wa ai nhtoi hpe la nna, Myen mung hkalup hpung ginjaw a masat nhtoi nga na masat tawn da re. Dai ni na ten ladaw hta, sara kaba Yu Datan lama Myen mung buga de n du ai rai yang, hkalup hpung ngu nna byin tai wa na lam n nga ai. Dai rai majaw gaw, dai nhtoi hpe masat masa hku rai na ga re. Dai ni na ga baw gaw, nanhte pru sa nna masha amyu baw shagu hpe sape shatai mu, Go and make disciples all nations. Ndai Madu Yesu Hkristu matsun ai mungga anhte jawm hkam la na re. Ndai Madu Yesu Hkristu shi nan matsun ai mungga re majaw gaw, sara kaba Yu Datan mung ndai mungga hpe shi madat ai. Ndai mungga hpe shi na la ai. Shi myit kraw lawang kaw ai e, mawut bang kau nna, dai mungga nli tum tu kaba wa nna, Sinpraw mung de shi sasana du wa re. Karai Kasang a mauhpa tsawra shawng myit shi lu la nna, Sinpraw mung de sasana sa na ngu na myit dawdan ai re. Shi du wa ai lam hte seng na, shi a labau hpe kadun ai hku, ngai aten law law n du rai majaw gaw, labau galu gaw n tsun ai. Rai timung, shi a lam hpe mi anhte jawm tsun lai na, n-gun jawm la na re. Sara kaba Yu Datan ngu gaw, America mungdan Massachusetts area kaw rai nga ai i, Malden ngu ai shara kaw e shi shangai wa re. Dai shi shangai wa nta kaw ngai mung sa du da sai. Dai shara kaw shangai wa nna shi gaw gara kaw lung nga ta nga yang, Brown University ngu ai kaw e shi lung ai. Dai area hpe hpa kaw nga ta nga, New England ngu na tsun ai. Sara kaba Roger Williams gaw, England kaw na e, shanhte Puritan group hku rai na e, makam masham hta e, kri dung na mana maka Karai Kasang hpe shakawn shagrau rai na galaw wa ai shaloi e, England kaw na, mi kaw na nga taw nga ai nawku hpung ni gaw shanhte hpe zingri sat nna galaw wa majaw, woi hprawng praw rai na New England tam ai nga tam sa wa yang, America mungdan de du ai, Atlantic namukdara hka sang e, namukdara hpe hka sang baw hte lai di na sa wa shaloi, shata masum ram shanhte pyi na sa mai, dai kaw na du ai shaloi, dai New England nga ai i America mungdan shawng nnan du shara kaw, hpa baw rai ta nga shaloi she, shawng nnan du jang, Karai Kasang anhte hpe e chyeju jaw sai, ngu nna tsun ai. God provide us, ngu nna tsun ai. Dai de a marang hta dai shara hpe she Providence ngu ai amying i, myu a mying, dai ni shi mying tawn da ai. Dai kaw mung du sai. Dai kaw na hpaw tawn da ai jawng hpe gaw, hpa baw jawng nga nga ta nga shaloi, Brown University, dai hte matut mahkai. Rai nna she, dai nawku jawng hpe gaw First Baptist Church of United States ngu na tsun ai. America mungdan gaw nambat langai hkalup nawku hpung hpaw ni htan ai dai re ai. Dai shara gaw Massachusetts area ndai hku rai nga ai. Dai majaw dai shara kaw e, dai Brown University kaw shi dakasu ni lung awng la ai. Andover Newtown Seminary ngu ai kaw e, chyum jawng shi lung awng la ai. Dai ngut ai hpang she shi gaw, shawng nnan e gaw, Sara kaba Yuda Dan ngu wa shi gaw hpa baw rai sata nga shaloi, shi gaw Congregationalist hku rai nga ai. Hkalup hpung n re shi, Hkalabri hpung i Congregational hpung rai taw nga kaw na, shi gaw hpa baw laika hti hkrup a ta nga shaloi, shi a labau grai nga ai. Rai timung, Karai Kasang hte shi gaw shawng nnan Karai Kasang hpe n kam ai. Rai timung, shi manang wa gaw, hpa baw rai sata nga shaloi, Karai Kasang n nga ngu tsun taw nga wa i, hte rai nna, shara ni kaw e shi dang hkawm mat wa shaloi, hotel kaw wa yu pran shana tup e madai taw nga ai gaw, makau kaw i madai taw nga hpe e, madat yang gaw, kayu mung n lu yup rai nna, hpang e sa yu yang gaw, dai wa gaw kadai rai ta nga ai hte, shi manang wa rai taw hpang jahpawt ai. Madai na si mat sahka. Shaloi dai majaw masha ngu ai asak gaw kadun taw nga hka, Karai Kasang gaw nga ngu hpe shi myit malai lu nna she shi gaw, Karai Kasang hpang de kayin wa nna, Star from the East ngu ai i, Sinpraw mung na shagan ngu ai laika buk hpe hti la nna she, sasana, Sinpraw mung de sasana sa mayu ai myit masin rawng wa, dai majaw gaw shi gaw Congregational group, nawku hpung kaw na she sasana dat na nga shaloi, Sinpraw mung de kadai sa na, ngai sa na ngu na shi rawt tap nna, shi dai de sa mat wa na, myit dawdan sai re. Garai n dawdan shi shaloi shi gaw, Ann Hasseltine ngu ai, shi sha hte dinghku de la ai, dinghku de la nau nna shi hte sha rai na galang ta ai, ndai Salem Beach ngu ai shara kaw na i, hka sanghpaw hte e Sinpraw mungdan de e sa wa sai. Sinpraw mungdan de du ai shaloi shi sa wa gaw, gara mungdan kaw rai na pyi n chye, rai timung shawng nnan gaw shi India de du wa ai. India kaw du wa ai na rai yang, hka sanghpaw kaw e shata gade hku rai nna hkawm taw nga ai shaloi e, myen hku n nga, kan mamyin, lam mamyin, dai zawn re shara kaw e, shi hpa baw hti tang ai hta, baptism ngu ai lam hte seng na, study galaw la. Baptism ngu hpa baw re i ngu na e, hkaja re shaloi she, aw, baptism ngu gaw, Yesu Hkristu wudang ntsa hta nga yawng dang hta mahkra yubak hpe gun nna si hkam sai. Shi hte, shi hpe lung makoi kau sai. Si du hpe dang wa kaw na bai hkrung rawt wa sai ngu ai maka kumla shapraw ai hku rai nna, hka kata de e atsawm sha dip tsing na i bai sharawt ai bungli re, immersion re ngu ai hpe e, chye na hkawn hkrang mat ai majaw India kaw du ai shaloi, Sara kaba William Ward a lata kaw e shi hkalup hkam la ai. Mi sa wa gaw congregational hku rai sa wa ai. India kaw du ai shaloi gaw hkalup hpung masha tai mat wa ai. Dai kaw na, dai kaw sasana galaw na hku na myit taw nga rai yang she, dai shaloi gara hku rai sata nga yang, American hte British ni a lapran kaw e, n manu ai lam ni byin ai. N manu hkat ai lam ni byin rai jang gaw, British ni shing e, shara la taw nga ai, dai India kaw n lu nga rai na shi gaw, Penang nga de i, hka sanghpaw langai mi de rai na, Sinpraw mung de bai sa pru wa ai. Penang nga gaw, Malaysia de nai, dai de sa wa nga yang she, dai hka sanghpaw gaw, Dagung ngu shara kaw wa ai, hkring ai. Dagung ngu gaw ya na hpa baw rai ta? Yangon. Dai kaw wa du ai shaloi she, dai kaw e yu dat yang, ndai kaw e sasana galaw ra na re ngu mu nna, sara kaba yan gaw, Yuda Dan yan i, Jackson ngu ai i, Yuda Dan yan gaw, Dagung kaw yu hkrat nna, dai Dagung ngu ai Yangon kaw du ai nhtoi gaw, 1800, gade da? 83, July 13 ya shani re. Dai hku rai na e, dai kaw e, du ai re. Dai majaw, dai nhtoi hpe masat nna, hpa baw rai ta? NBC masat laban nhtoi ngu nna dai ni galaw ga re. Sara kaba Yuda Dan mana maka bawnup brilliant byin ai, mana maka ningtawn ai, hpaji ninghkring kaba re. Rai timung, Yesu Hkristu hpe lu la ngut nna shi gaw sasana galaw na de du wa re. Myen mung kaw du shaloi, Dagon ngu shara kaw du wa re shaloi gaw, hpa baw rai sa ta nga, shanhte dai kaw e, kadu nai hku tsun ai, dai kaw e sa du na shi tara hkaw sai. 6 ning hkaw yang, Unaw ngu ai marai langai sha lu ai. Gade ning ta? 6 ning hkaw yang, marai langai sha lu ai. Dai majaw, sara kaba Yuda Dan gaw gara hku rai ta nga, Myen Buddha kaw na e marai langai mi hpe Yesu Hkristu hpang de woi wa na matu gaw, grai yak ai. Gade ram yak a ta nga yang, hkanghkyi a n-gup kaw na shan tawng hpe kashun la ai hta pyi gaw grau yak ai, ngu nna tsun ga ai. Yak yak hkak hkak rai nna shi sasana galaw ai. Zayat nga hkan e i shi tara hkaw rai na galaw rai na jahtum ai marai langai lu ai. Dai hpang e shi gaw gara de lung na galaw ta nga ai. Dai shaloi gaw, Naypyidaw nga i, shanhte hkawhkam nga de, Inwa de kun rai na re, Mandalay kun i, dai de lung nna e shi gaw, ahkaza hkawhkam kaw e, ahkang wa hpyi ai da. Wa hpyi shaloi, shi hpe e, sasana galaw na ahkang n jaw ai. Rai timung, shi shakut shaja na hpa baw galaw ta nga yang, Chyum laika ni hpe e mung shi wara pyan ai. Myen Chyum laika dai ni i lang taw nga gaw, sara kaba Yuda Dan pyan tawn da ai Chyum laika buk re. Ndai Myen Chyum laika gaw, အမျိုးသားပြတိုက် kaw e shi, dai ni Myen mung kaw e အမျိုးသားပြတိုက် kaw pya tawn da ai, madun kaw gaw, Myen laika grammar kaja jahkyung ai, the best grammar in Myanmar i language dai hku re, dai majaw pya tawn da ai. Shi gaw shan hpraw re, Myen laika hpe shi hka ja ai. Myen laika gara kaw na wa hkang ta nga jang, Pali kaw na wa hpe chye jang, Pali hpe shi bai hka ja ai. Dai majaw Pali Myanmar Abhidhan ni i galaw shi bai ka ai. Myanmar English Abhidhan ni i dictionary ni shi ka ai. Chyum laika hpe bala pyan ai. Dai hku rai nna shi shakut shaja wa rai nna e galaw lam re. Gade lang mung, Naypyidaw de i hkawhkam wa hpe e, sasana galaw na ahkang wa hpyi, wa hpyi rai yang, Chyum laika pyan ngut nna pyi i, wa hpyi ai shaloi pyi gaw n jaw ai da. Ngai na ga gaw, Myen hpung sara ni law law, hpung up ni tara hkaw hpe na ga ai. Sara kaba gaw Myen mung kaw yu dat ai shaloi she, shara shagu gawng mu ni hkan e ja sumla hkrai i, ja de hkrai hkawk kau rai galaw jang, ndai ni gaw ja hpe grai manu shadan ma ai ngu mu na she, Chyum laika hpe ja hte gara hku galaw rai, hkawk kau nna e, NT rai sa mai ga, ka ni nan gaw rai yang, dai hpe wa jaw rai jang, hkawhkam wa gaw nye ja mungdan hpe, Myen hkawhkam wa, ja mungdan hpe ja hte sa roi i ngu na Chyum laika hpe kabai kau ai, ngu nna hkap kabai kau ya lam tsun ai. Dai majaw, mungga gaw Myen mung kaw, Myen amyu ni kaw n du sai. Kabai kau sai majaw, America de bai du mat sai. Dai hpang America de n du, dai de n-gun wa shi sha e, Chyum laika kaw tsun ai gaw, shanhte hpe kabu gara shiga tsun mu, chyeju ga tsun mu, shaloi shanhte kaw dik wa na ra ai. N ging dan jang e, shanhte nta kaw na pru mu, shanhte a shara gaw hpa baw ta? Nanhte na lagaw kaw na ga nhpu hpe jahpu, ahpu jahkrat tawn tawn da kau mu, jahtum na nhtoi hta Sodom hte Gomora e mare zawn re na e yubak n hkyam sa na ra ngu na tsun tawn da nga. Dai majaw, dai hku rai na galaw ai amyu ni re majaw gaw, mana maka e, yak yak hkak hkak rai nna e, galaw nna sasana galaw nga tim n hkap la ai. Dai majaw, Myen mung kaw na Myen amyu masha ni gaw, chyeju n lu la ai sha, sara kaba Yuda Dan chyeju gun sa hpe n lu la ai sha, hpa baw mahtang la kau rai, dingnye mahtang she la kau re, mungga hpe kabai kau sai. Dai majaw, Myen mung hpe e galai shai shangun na matu gaw, Myen ga shaga ai Myen amyu ni kaw nna e tara hkaw na galai wa gaw n re ai. Marai langai pyi n du galai na re ai. Galai tim bai kadawng mat na, chyeju n lawm ai. Dai hpe shi hpe e zingri ai, shi hpe rim la na, dai shaloi hpa baw rai ta, English Myanmar nga i, majan byin rai na she hpa baw rai shaloi, dai hku majan byin ai shaloi gaw, kadai hpe rim ai ta nga yang, Sara kaba Yuda Dan hpe e mung rim la sai. Chyum laika gale taw nga ningngam rai, shi hpe rim la nna, shi hpe Inwa nga kaw e htawng jahkrat ai. Htawng jahkrat tawn da ai. Inwa let mayun htawng nga i, ya nga na re. Inwa nga gaw Sagaing rai na re, ya na hku nga yang, n rai i, let mayun htawng. Dai kaw na shi hpe gara de da, ne Awng Pin Le nga Mandalay de e sa na, dai kaw e shi hpe e zingri na i, dai hku rai na e, amyu myu zingri zingrat ai shara re. Dai ni anhte dum na matu, Sara kaba Yuda Dan hpe nhtang jaw gyit hkang na i, zingri zingrat ai shara hpe hpa baw nga rai, Awng Pin Le hta. Dai shara gaw dingnye yu ai lamu ga. Dai majaw anhte dum ra ai. Dingnye yu ai lamu ga gaw anhte n mai lata ai. Dai shara kaw wa anhte sa madu ai baw n mai shakut ai. Shakut timung kaja baw n re, dai hpe anhte chye ra ai. Ndai lam hte seng na anhte myit yu ga. Ya anhte lawu ga ginwang ginjaw i, galaw taw nga chyawm gaw, Awng Pin Le gaw nga rai timung, dai Awng Pin Le lai na i, hkauna pa kaw rai nga ai. Dai majaw naw hkyam sa ngu saga ai. Anhte amyu sha ni kaw e, Karai Kasang a mungga gun sa wa ni hpe, hkap zingri ai ni a shara kaw e dingnye yu ai ngu hpe sakse nga ai. Anhte amyu sha ni kaw e sasana du wa gaw, Sara kaba Yuda Dan du wa ai a majaw, kalang ta direct gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw n du ai. Gade ning gaw du wa ta nga ai, shaning 64 ning na ngut ai hpang she, Sara kaba Lai Yawn ngu ai, du ai, rai na shata mi nga yang si mat ai, dai hpang e Henry Robert ngu sara kaba bai du ai, dai hpang e she hkyi, dai shi du nna sasana galaw rai shaloi, dai aten ladaw hta gaw, kadai ni galaw sata nga shaloi, Kayin ni gaw, Myen ni n hkap la sai re majaw gaw, Sara kaba Yuda Dan gaw, tawng baw ta ngu i, bum nga masha ni hpang maga de, tai na lu ni su maga de e shi, myi man bai yawng na galaw shaloi, hpa baw rai ta, Kayin ni gaw Yesu hpe yin la. Dai majaw, nambat langai shawng nnan kabu gara shiga hpe response galaw ni gaw, Myen mung gaw kadai rai ta, Kayin ni re. Dai majaw, Kayin ni gaw shanhte dai ten hta mana mahka rawt jat galu kaba wa nna, Myen mungdan ting hpe pyi gaw kanoi up kau re n ai. Hpa baw, Tamada U Win Maung nga Kayin rai nga. Shara shagu kaw na, bujuk ni i, tsi dap da, n rai, hpaji dap da, hpyen dap da, mahkra gaw Kayin ni up hkang wa. Sasana galaw ai amyu hpe rawt jat shangun ai, dai kaw anhte mu lu ai. Anhte myu sha ni kaw du lung ai shaloi, sara kaba maigan shanhpraw sara ni hte rau Kayin sara ni yep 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 rai na i, nai hku rai na, lung wa na sasana galaw ni re. Sasana galaw jang chyeju rawt jat wa ai. Rai timung, sasana n galaw amyu gaw hkrat sum wa, ndai hpe mu lu ai. Sasana hpe kaji pyi n mai ninghkap ai. Rawt jat galu kaba mayu ai amyu gaw sasana hpe n mai ninghkap ai. Dai ni nai hku anhte mu lu hku re. Re majaw gaw, dai ni ndai lam hte seng nna, sasana du wa shaloi anhte myu sha ni hte, shaning gade ning ta aw, 64 ning na ngut ai hpang, Sara kaba Yuda Dan du ngut ai hpang, 64 ning hta, anhte de du wa shaloi, Sara kaba Robert du wa shaloi, Pungwa kaw marai gade da, marai sanit hkalup shawng nan hkam ai. Dai sasana hkam ai shara kaw Pungwa, makau kaw na Lashak kaw nga kaw e, Sara kaba Robert hpe hpa baw galaw da nga shaloi, Jinghpaw Wunpawng sha ni, damya hkap tai ai, gumra hkap kashun ai, i rai. Shaloi gaw hpang e bai sakawn yawng gaw, ndai sasana sara she rai sai, anhte shut sai law, ngu na sa tawng ban na, gumra bai sa dun jaw jang, matsan maidang dung kau sai gumra n jawn sai, ngu na. Na ga ma ai. Dai majaw she, Pungwa mayan kaw e nga taw nga ai ni, sasana shawng nan du ai shara rai nga ai rai timung, dai Pungwa mayan, kaw na, mungga hkran buga hpung ngu re, dai kaw na masha kaba langai mi pyi n pru ai. Gade shakut timung n pru ai, hpa majaw rai? Hpa majaw rai? Sasana sara ni hpe e hkap zingri ai, pyi tawng ban sai rai timung, shut saga law nga tsun timung, Htura wa sara kaba Robert mara raw e, matsan maidang dung kau sai gumra n jawn sai. Dai hku rai ma ai. Dai majaw, rawt jat galu bau lam n byin mat wa ai. Dai majaw, bungba kaw na ni chye nna jahtum ai grau galaw saga nga sai. Ndai hpe, Karai Kasang a chyeju san san hte rai na e, myit malai lu nna e, KBC kaw bau kaba hpai sa wa nna she, kyu hpyi tawng ban ai magam bungli i, anhte shut saga law, ngu na i, kyu hpyi tawng ban rai na, galaw ai a marang hta she, mungga hkran buga ngu bungwa mare hkan na i, dai hkan na sara kaba ni pru wa ai. Ya sara kaba Maran Jaw nga dam ni i, dai zawn re kaw na pru wa ni re, de shawng ai galoi n pru ai. Ndai lam hpe anhte chyu ra. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe sasana galaw shangun mayu ai, shi a sharawng awng ai lam re. Madu Yesu gara hku tsun ai re, "Go and make disciple, hpa baw da, all nation." Nanhte pru sa nna masha amyu baw shagu hpe sape shatai mu. Sape ngu gaw hpa baw rai la? Myen ga tabe nga i, tabe, sape kaw na sa wa. Dai majaw sape nga ai nga. Dai majaw tabe shi a shangun ma tai na matu, dai hku sa wa. Rai yang, shi wa hpa baw galaw shangun ai ra? Yesu Hkristu gaw shi a sape ni hpe ndai htet ai ga gaw, shi shawng lata la ngut sai. Shi hpang hkan taw nga ai sape marai gade da, 12 rai taw nga ai, ndai ni hpe shi kaw shawng wa shangun nna, shi hpe e i, shi kaw du wa sai ni hpe, nanhte pru sa mu. Pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe sape shatai mu, ngu nna, shi sumsing mungdan de garai n lung wa shi shaloi num htet da ga re. Dai ni ndai num htet da ai ga hpe kadai na rai? Sara kaba Yuda dan na nna, Sinpraw mung de sasana du wa ai, myit dawdan ai, du wa ai, Myen mung gaw hkalup hpung ni law jet wa gaw, sara kaba Yuda dan e asi mungga nli tum sa gat da majaw re. Kalang ta sara kaba Yuda dan gaw, anhte Wunpawng masha ni nga lamu ga de n du ai. Rai timung, shi du ai a marang hta, Myen mung kaw e hkalup hpung ngu ai nga wa sai. American hkalup hpung mung nga taw sai. Dai rai majaw, dai hte matut mahkai lam lu ai re majaw gaw, American hkalup hpung ni kaw na, dai zawn re mu mada nna mahkrun lu mat wa majaw, sara kaba Lyon law, Robert law, Ole Hanson law nga sara kaba ni hpe bai dat bai dat rai na, shaning 64 ning na hpang anhte myu sha ni kaw du wa. Dai majaw, direct n du timung, anhte myu sha ni kaw gara hku du ai rai, indirect hku rai na, anhte kaw du ai re. Dai majaw, sara kaba Yuda dan a marang hta anhte chyeju hkam la sai ni re. Dai ni gaw ndai lam hpe e yu ai shaloi, dai ni sharin la na lam nga ai. Mungga kaw na anhte jawm yu ga. Ndai lam hpe e yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw shi a sape ni hpe dinghta mungkan ga de du ai shaloi, shi num htet ai gaw, myu lahkawng num htet ai. Langai mi gaw the Great Commandment nga ai. The Great Commandment gaw kaba dik htum ai hkang da ai ga, Yesu Hkristu tsun ai. Dai gaw, na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a myit kraw lawang mahkra hte, na a myit mang mahkra hte nang tsawra lu na ndai, ngu ai mungga nambat langai re. Dai gaw Karai Kasang hpe shawng nambat langai tsawra u. Karai Kasang hpe tsawra ngut jang she, na a htingbu wa hpe na hkum hte maren tsawra u, ngu ai, ndai hpe tsun ai. Dai majaw, love God and love one another. Dai gaw Madu Yesu Hkristu shi nan htet ai ga, dai gaw the Great Commandment. Dai majaw, shi a sape ni hpe shi lu la shangun mayu ai gaw, mungkan shinggyim masha ni hpe lu la shangun mayu gaw, mungkan shinggyim masha nga yawng dang hta mahkra gaw, Karai Kasang hpe shawng tsawra mu. Karai Kasang hpe shawng n lu tsawra ai wa, na htingbu wa hpe n lu tsawra ai. Hpa majaw, Karai Kasang a tsawra shawng myit n lu la ai wa gaw, Karai Kasang tsun ai ga hpe n lu madat ai. Dai majaw, dai ni anhte kahpu kawa rai nga ai, Sara Labya Lade sakse hkam ai hte maren, tsawra myit n lu yang, kaman sha re. Dai majaw, Karai Kasang hpe n tsawra yang, anhte shi matsun ai ga hpe n lu madat ai. Karai Kasang a tsawra shawang myit anhte lu la sai nga jang, shi a tsawra shawang myit hpe anhte chye na hkawn hkrang mat sai nga jang she, shi matsun ai ga hpe anhte madat ai. Dai ni anhte myit yu ga, ga shadawn tsun na, kanu kawa ni gaw kasha ni hpe tsawra ai, tsawra ai. Re majaw gaw, kashu kasha ni hpe sharin shaga ai. Dai galaw, ma e, dai de shung sa, dai de sa u yaw, ndai galaw, ndai gaw hkum galaw, ndai gaw galaw, ngu na matsun nna galaw re shaloi gaw, ma ni gaw, kanu kawa ni tsun shagu hpe n hkap la, hkum galaw nga jang hpa galaw na, ngai. Dai gaw n mai sha gaw rai lu, sha na, hkum sa nga jang, sa na, dai hku rai nna ning hkap ai nga. Dai ni gaw kanu kawa a tsawra shawang myit hpe n hkam la shi ai ni re, dai hpe chye na. Kanu kawa ni a tsawra shawang myit chye hkam la ngu gaw, aw, ngai hpa mung n rai hka, ngai machyi kaw hkrum ai shaloi, myit mayan wa ngai hpe e, gaw lajang ai, ngai hpe shangai chyinghkai dat ai, ngai hpe shaprat dat ai, anau ni hpe e bau maka ai, n yu n sha rai nna, shakut shaja rai nna, anau ni hpe tsawra shawang myit madun let i, laika hpaji ni hpe chye chyang htung hpan hkun ai, nye mayan wa a tsawra shawang myit grai kaba nga ai. Dai Karai kanu kawa ni a tsawra shawang myit kaba ai lam hpe chye na nna, myit masin hkraw lang kaw mawut bang sai nga jang she, e, nye mayan wa a tsawra shawang myit ndaram ting kaba hkang a chye na jang she, kanu kawa ni tsun ai ga hpe madat wa ai. Kanu kawa a tsawra shawang myit n lu la ai wa, gara hku na mung kanu kawa ga madat ai. Dai re ai. Dai hte maren, tsawra myit gaw mana maka ahkyak ai hpe tsun nga ai. Karai Kasang a tsawra shawang myit hpe anhte n lu la dingsa, Karai Kasang matsun ai ga hpe hpa zawn pyi n nawn ai. Dai hku byin chye. Dai majaw gaw, sara kaba Yuda dan shi Yesu Hkristu hpe rai n yin la shi ten ladaw hta, ndai mungga shi matu kaman sha re. Nanhte pru sa nna masha amyu baw shagu hpe nye sape shatai mu ngu ai ga gaw kaman sha re dai ten. Rai timung, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hpe shi chye na hkawn hkrang mat ai shaloi, Karai Kasang gaw, aw, ngai zawn re yubak chyip, ngai zawn re i, n tai n mai wa, ngai zawn re yubak mara lu wa, yubak a shabrai kaw si ai hkrum na wa, ngarai mung de sa na wa, myit mada shara n nga sai wa hpe pyi gaw, Karai Kasang gaw ngai hpe tsawra nna, yubak ngarai kaw na, shi a kasha shingtai hpe tsawra ai hta pyi grau tsawra ai ngai hpe hkye hkrang la ai. Mawai la nna e, ngai hpe e, n ging dan ai sha htani htana pyi asak jaw sai, htani htana asak pyi jaw sai, Karai Kasang re nga na shi myit masin kraw lang kaw chye na hkawn hkrang nna, dai shi a myit masin kraw lang ngu ai, hpa baw ta, Karai Kasang a mungga hkrat nna tu kaba wa mai ai shara kaw e myit masin kata kaw bang dat nna, dai nli tum a marang hta she, ngai Karai Kasang a ga ngai madat na, Karai Kasang ra sharawng ai hpe ngai galaw na ngu na shi myit dawdan ai majaw, gara de du wa rai, Sinpraw mung de du ai, Myen mung de du na, sasana galaw ai, dai a marang hta Myen mung sasana ngu ai asi gaw, dai ni si taw nga ai lam re. Karai Kasang a mauhpa tsawra shawang myit shi n lu la yang, gara hku nna mung shi Myen mung du na lam n nga ai. Madu Yesu Hkristu ya laika, Yawhan laika daw kaba 15 kaw matut na hti yu wa ai shaloi, Chyum laika kaw law law tsun nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw sumsing Karai Kasang a ga shi madat ai da. Hpa majaw madat ta? sumsing Karai Kasang hpe shi tsawra ai. Hpa majaw tsawra ai? Sumsing Karai Kasang gaw Yesu Hkristu shi kasha shingtai hpe tsawra ai lam shi chye na ai majaw, shi sumsing Karai Kasang hpe, Kawa hpe tsawra ai. Kawa a tsawra myit shi hkam la lu majaw, shi mung gara hku rai sa nga shaloi she, Kawa Karai Kasang hpe tsawra ai. Kawa Karai Kasang hpe tsawra sai majaw, Kawa Karai Kasang matsun ai mungga mahkra hpe shi hkan ai. Hkan ai shaloi gara ten du hkra hkan ai ta nga, si ten du hkra, si ai kaw du hkra shi, Kawa Karai Kasang a ga n madat ai rai, madat ai. Dai majaw nanhte mung, nye a ga madat mu, ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada da hpa gaw da, tsawra hkan nga mu, she nga. Dai majaw gaw, Yesu Hkristu shi Kawa Karai Kasang a ga madat ai ngu gaw, Kawa hpe a tsawra hkawm hpe shi chye hkam la ai, dai majaw shi madat ai. Dai hte maren, anhte kamsham ai shi sape ni mung, shi a sape ni mung, Yesu Hkristu gaw sape ni hpe gade tsawra ai ngu ai tsawra shawng myit shanhte lu la sai nga jang she, Yesu Hkristu tsun ai ga hpe shanhte n madat ai rai, madat ai, hkan sa. Dai majaw Yesu gaw gara hku tsun na ta nga, ngai gaw nye Wa hpe tsawra ai hte maren, nye Wa mung ngai hpe tsawra ai. Nye Wa hpe ngai tsawra majaw, nye Wa ga madat ai hte maren i, nanhte mung nye a tsawra myit hpe nanhte lu la nna, nye a ga hpe nanhte madat mara mu. Dai hku she re. Dai majaw, dai ni na asak hkrung lam kaw anhte dum na matu, Karai Kasang a mauhpa tsawra shawng myit hpe anhte n hkam la lu ni gaw, sasana galaw mu ngu na Yesu tsun ai ga hpe hpa zawn pyi nawn ai? Ra na zawn pyi nawn ai. Kadai hpe tsun taw nga shadu rai? Yesu a sape ni hpe tsun ai rai nga, ngai hte gaw n seng ai hku shadu ai. N re. Dai majaw, dai ni anhte hpe ga shaga taw nga gaw, "Go and make disciples all nations," ngu tsun ai gaw, dai ni anhte amyu sha ni hpe mung tsun ai ga re. Yesu Hkristu hpe hkye la madu, asak madu, Karai Kasang a kasha ngu na yin la hkap la kamsham sai ni anhte yawng hpe Karai Kasang ga shaga taw nga re. Shi hpe shawng nambat langai tsawra mu. Dai rai na, nanhte shada da tsawra nga mu. Madu Yesu Hkristu shi tsun ai ga kaw nan shi tsun ai. Yu, Madu Yesu Hkristu gaw ndai kaw e, Yawhan daw kaba 15 kaji 10 kaw na 12 gaw, ngai gaw nye Wa a ga matsun hkan shatup nna, shi a tsawra ai hta maju jung nga ai zawn pyi, Karai Kasang a tsawra shawng myit hpe maju jung nga ai majaw she, Wa Karai Kasang a ga hpe madat lu ai. Dai majaw, shatup ai. Dai hte maren nanhte mung gara 16, kaji 16 kaw bai yu shaloi gaw, nanhte ngai hpe lata la myit dai n rai, ngai she nanhte hpe lata la made ai. Nanhte gaw pru sa nna asi si na hte, nanhte a asi gring nga u ga, ngai nanhte hpe san da masade ai. Yesu Hkristu gaw nanhte shi a sape ni hpe Yesu a ga madat nna, nanhte pru sa, pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe hpa baw galaw mu ta? Kabu gara shiga ngu Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe tsun dan mu. Shanhte chye na hkawn hkrang jang, hpa baw rai na ra ai? Shanhte galai shai wa nna, sape tai wa na, shaloi gaw hpa baw rai na ta? Nanhte a nli dum, gat hkai dat ai nli dum gaw asi si wa na, rai na, masha ningnan jat wa na, masha ningnan jat ai ngu gaw, Karai Kasang a mungdan de gaw gap jat ai lam re. Ndai magam bungli hpe anhte gun hpai ra ai. Dai ni gaw ndai mungga gaw, ya anhte galang nang gara, ndai hpe ntsa lam sha myit kau nna, sape ni, Yesu sape ni hpe tsun taw nga, Yesu Hkristu hpe hkye la madu, asak madu kaw na yin la hkap la kamsham sai ni yawng hte gaw, Yesu Hkristu a wenyi lu la sai ni re. Yesu Hkristu wenyi lu la sai ni hpe Hkristan ngu ma ai, kamsham ni nga. Yesu Hkristu wenyi lu la sai ni anhte gaw Yesu Hkristu a sape ni rai sai n i? Dai re ai majaw gaw, shi ga madat ra ai. Nanhte pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe nye a sape shatai mu ngu ai hpe, tatut anhte hkrang shapraw ra amyu re. Dai majaw tsawra ai nu wa hpung masha jingban yawng hte, anhte n dum shamyi rai nna, Satan e myi shapyaw shamak kau sai nga jang, ndai mungga hpe hpa zawn mung n nawn. Karai Kasang a tsawra shawng myit hpe garai n hkam la lu shi ni gaw, ndai hpe hpa zawn n nawn ai. Dai majaw anhte dai ni myit dawdan na gaw, ndai mungga dai ni ngai hpe hpa baw shaga taw rai. Yesu tsun ai ndai mungga, nanhte du sa nna masha amyu gaw shagu hpe sape shatai mu ngu tsun ai ga gaw, ngai hpe tsun ai zawn n nawn taw ai rai yang gaw, nang gaw Yesu Hkristu a sape n rai shi ai ngu hpe chye na ra ai. Majoi mying-gun Hkristan sha re, masu sha taw sha re, ndai hpe dum ra. Dai majaw ngai Karai Kasang hpe masu sha taw nga ni, masu sha taw nga ni hpe, dai ni anhte myit dum nna, ndai hpe tatut hkan sa na matu rai nga ai. Hpa majaw ndai hpe hkan ra ai. Madu Yesu Hkristu gaw, shi hpe nambat langai tsawra nna, tsawra ngut jang she, nanhte pru sa nna, hpa baw galaw na rai, nanhte pru sa nna, nye sape shatai mu, ndai gaw the Great Commission, kaba dik htum ai shangun dat ai ga, ndai hpe hkan sa na matu re. Dai hkan sa na matu re shaloi, Yesu Hkristu a sape marai 12 sha naw nga kaw pyi gaw, shanhte kaw pyi gaw manghkang nga sa malu ai. Gara hku nga ai rai? Ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada da, hpa baw da, tsawra nga mu she nga. Dai ni anhte yu, dai ni anhte nawku hpung hkat ai Hkristan ngu na mying-gun taw nga sai ni kata kaw mung, ndai zawn re lam nga am ai. Shi a sape ni kata kaw e manawn masham hkat ai nga na re, n du n dawng hkat ai nga na re, nang shoi nang sha nga mung nga na re. Dai hte maren anhte nawku hpung hkat mung i nga ai, nga ai. Manawn masham hkat ai ni law law re, ndai gaw gumlau nat kaw na sa wa. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw, ndai nanhte gaw sumsing Karai Kasang a tsawra shawang myit rai n lu la nga ma ai. Dai majaw gaw, sumsing Karai Kasang Wa kaw na tsawra shawang myit gaw ngai re yaw. Ngai hpe nanhte lu la mu. Nye a tsawra shawang myit hpe nanhte lu la jang, nanhte shada da mung hpa baw da, tsawra hkat lu na re. Dai majaw nanhte shada da tsawra hkat taw nga hpe mu jang she, n kamsham ai ni gaw, aw, ndai ni Yesu a sape rai nga ai, ngu nna mu lu nna, masha law law a man kaw Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung na ra ai. Dai ni gaw Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung na malai, anhte mungkan ntsa gaw Hkristan nga ni gaw Hkristan shada da i a chye hkat ai rai, tsawra hkat ai, n lu tsawra hkat ai, hpa majaw n lu tsawra, Karai Kasang a tsawra shawang myit hpe teng sha n yin la lu majaw re. Karai Kasang a tsawra shawang myit hpe teng sha yin la lu ai chye na hkawn hkrang sai nga wa gaw, gara hku nna mung Karai Kasang a tsawra shawang myit hpe n hkam sha sha n nga. Lachyum gaw grau ta, ngai gaw yubak lu wa re, ngai gaw si ging ai wa re, ngai gaw ngarai mung hte ging dan ai wa re, myit mada shara n nga mat sai, myit mada shara n nga mat sai kaw na, ngai hpe e hkye hkrang mawai la madu re. Dai majaw Yesu Hkristu a marang hta ngai hpe hkye hkrang la ai chyeju jaw majaw, Karai Kasang e chyeju dum ai law. Na chyeju kaba la nga, na tsawra shawang myit kaba la nga ai. Dai majaw na chyeju hpe n shakawn ai sha n lu nga, ngu hpe anhte chye na hkawn hkrang ra ai. Dai hku chye na hkawn hkrang nna, Karai Kasang hpe teng sha tsawra ai rai yang, Karai Kasang kaw n sit shang ai sha n lu nga ai. Dai ni dai hpe yu ga, ya ga shadawn tsun ai. Anhte tsawra ai ni, anhte ga shadawn tsun, tinang sumtsaw langai mi lu ai ga. Sumtsaw lu tawn da ai wa gaw, sumtsaw lu tawn da ai jan gaw, tinang a sumtsaw hpe mu na matu marang htu timung, ahkyak n shatai sai, du hkra sa ai. Tinang sumtsaw garai pyi n du taw nga shi shaloi kaw na shi sa la taw sai. Re ai, dai ni gaw jan ja ai law n tsun sai, marang htu ai n tsun ai, bungli kyin ai n tsun ai, n re ai. Shat rai n sha shi ai n tsun ai, hpa baw galaw na n tsun ai, gara de shawng sa rai. Hkyingtawn da ai shara kaw n du yang du hkra, tinang shawng i sa rai? Sa ai. Sumtsaw lu yu ni yawng chye, n re. Tinang a sumtsaw du sa wa na hpe sa la taw nga, hkrum mayu taw. Rai timung, tinang tsawra ai n re wa, n tsawra ai wa hte hkying yang gaw, sa i. Lam amyu myu madun na, reason law law madun na n sa ai. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpung masha ni, Ngai teng sha Karai Kasang hpe tsawra a ni, ga san san na. Ngai Karai Kasang hpe teng sha tsawra ai rai yang gaw, Karai Kasang hte hkrum na matu htingtawn da hkat ai ndai nawku jawng de, ngai shawng n du yang n mai na re ngu nna myit jasat rawng wa na re. Lama dai myit jasat n rawng ting sa Karai Kasang hpe tsawra ngu gaw masu taw nga sha re. Ngai myit grai lu taw nga, tsun yu gaw, na sum tsaw ram pyi gaw Yesu hpe n tsawra ai re majaw gaw, tinang Karai Kasang hpe tsawra ngu gaw masu taw sha ai re. Dai masu taw hpe Karai Kasang n ra ai. Dai majaw dai ni wa anhte hpe san poi san taw nga, sara kaba Yuda dan hpe myit malai lu shangun ai Karai Kasang, sara Yuda dan kata kaw rawng ai Karai Kasang a tsawra shawng myit dai ni anhte yawng hte hpe lu la shangun yu ai. Dai rai nna, sara kaba Yuda dan kalang mung n du yu ai Sinpraw mungdan de shan hpraw sara kaba wa i, shi sahte mungdan kaw na sa nna, sasana sa galaw myit jasat zawn nna, anhte yawng hte Yesu Hkristu a tsawra shawng myit lu la nna, sasana galaw myit anhte rawng ga. Nanhte du ang ai shara kaw e, hpa baw galaw shangun yu rai. Nanhte pru sa nna, anhte buga ginra kaw na anhte i pru sa rai, pru sa sai. Masha amyu baw shagu hpe, Jinghpaw ni hpe sha nga ai, nga ai. Lama sara kaba Yuda dan ni, maigan sasana sara ni, shanhte anhte myit ai zawn, anhte Japan de du sa gaw, Jinghpaw ni hpe e sasana galaw na matu sha re nga yang gaw, dai ni anhte ga de e shan hpraw sara ni mungga gun yu wa na i, gun sa na i, anhte Hkristan tai na i, mai tai. Jinghpaw laika kadai sa galaw ya? Nanhte Jinghpaw ni nanhte nan galaw la mu, nga na i? Kadai sa galaw ya rai? Shan hpraw sasana sara ni galaw ya, sara kaba Ola Hanson shi sa galaw ya. Hpa baw hka kap rai rai, kaji kawoi rum ai i, hpa mayu dama mung n daw ai. Dai zawn re gaw, ndai nanhte pru sa nna masha amyu baw shagu hpe nye sape shatai mu ngu ai ga hpe madat gun la nna, dai ga hpe madat nna, mungkan de sasana galaw re. Mungkan ting de sasana galaw dik htum ai amyu gaw ya American mungdan rai nga. Dai majaw mungkan hta dan dawng ai amyu pyi lu ai. Dai ni anhte hpe maigan de du shangun ai mung Karai Kasang sha re. Sara kaba Yuda dan hpe du shangun ai hte maren, anhte hpe du shangun ai, mungdan shara shagu de chyam bra nna nga pra shangun ai mung, ndai mungga gun nna tsun dan na matu she re. Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe sha tsun dan na gaw, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw ya, tsa lam shadang kanu 100 ram Hkristan i tai rai. Hpa baw naw hkaw ra taw rai, n rai i? Gade hkaw tim masha jat wa na i? Jat wa na lam n nga sai. Dai majaw nanhte pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe hpa baw shatai mu da? Gade sape da? Nye a sape nga Yesu Hkristu a sape shatai mu. Na sape shatai na matu n re, Yesu Hkristu a sape shatai na matu, Yesu Hkristu num hten nga ai. Dai hpe anhte tatut hkan sa na, chyeju hpring tsup ai hkumhkrang hkungau ni rai lu ga. Dai majaw gaw, dai ni anhte gaw myi tsun sai hte maren jahtum hku na tsun yu gaw, Myen mung kaw e, Myen amyu ni gaw, Karai Kasang a mungga hpe nyet nna kabai kau sai majaw, shanhte n tawngban dingsa, dai dingnye kaw na lawt na lam n nga ai. Dai hpe dum ra. Ya 200 ning sara kaba Yuda dan a chyeju dum poi kaw e, chyeju dum poi garai n galaw shi shaloi, sara kaba Myen mung hkang hpung jaw amu madu ningbaw kaba yan nang kaw du shaloi, ngai dai lam atsawm sha htet dat sai. Karai Kasang a man kaw record nga na re. Nanhte labau sagawn ni ndai hku teng sha, moi sara kaba Yuda dan hkawhkam, Myen hkawhkam wa hpe Chyum laika sa kumhpa yang kabai kau ya nga tsun ai gaw, lama teng ai rai yang, kaja nan Myen amyu ni a gawng malai tai na Myen langai ngai ngai. Dai 200 ning chyeju shakawn poi gaw, bau mawng naw hpa rai rai i, lama mi hte rai na Karai Kasang hpe e, anhte shut saga ngu na hpyi nem tawngban ai magam bungli galaw yang gaw mai na re. Shaloi Karai Kasang gaw dai amyu ni a matu mungga e lu wa na matu chyinghka hpaw wa nhten, dai n rai yang wa, anhte gade shakut timung, Myen ni nga tse hte ye tung nga i, majoi zai pru kaw ai hka jaw hte ja pung na, dai hku byin u ga, ngu na tsun sai. Rai timung, ngai 2000 ning poi kaw ngai wa du ai shaloi, dai lam hpe e, gaiwa lit kaba hku rai nna e, mara tawngban ai, Myen amyu gawng malai tai na tawngban ai ngai n mu ai. Mi galaw ma hku ngai n chye dat ai. Rai timung, dai lam hpe yu shaloi, Myen amyu ni tara hkaw nna, grai ga chye shaga majaw, kai ne wa, awazan grai shwe grai hkrak nna hkaw majaw ne, Myen amyu sha ni yawng galai na shum shadu da, kaman sha re, gade chye tsun timung, Karai Kasang a chyeju n lawm yang kaman sha re, n du galai shai. Dai ni dai hpe asan ja mu lu ai. Myen mung kaw na NBCU ngu ai, Myen mung kaw na Myen amyu sha ni a nawku hpung i NBCU ginjaw gaw, dai ginjaw kaw na hpung sara ni pyi shada da a chye hkat, post ni kashun hkat, ga law hkat, pra mat wa, rai na, loi loi mungga chye tsun ai yawng pra mat, jahtum ai gaw gara hku galaw ta, mying kaba ai sara ni nga ta, Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung masha ni hpe she, asu daw ni, myintami ni, dai zawn ni hpe she, birthday nhtoi ni la tawn da, rai na she, dai ni hpe e hpung hkan set, kyu ni hpyi ya, shanhte galaw ra bungli nga gaw, Myen amyu ni tsa lam shadang 80 ram i, gade ram i, 60, 70 ram, Myen grai naw nga ai. Dai hkaw ra gaw kaman, Jinghpaw num ni hkan e she hpung hkan set, tsi poi galaw sha, ndai hku byin taw nga. Dai majaw yawng hkrat sum mat ai. Ya dai majaw gaw, NBCU ngu ai Myen hpung kaw pyi gaw, anhte KBC mungkan kaw ginwang gade nga ai. 15 nga kaw na ginwang langai mi kaw nga ai hpung masha ram pyi n rai, Myen mung ting da na, Myen hkalup hpung masha ni hkrat hkrai hkrat sum mat wa. Ya dai kaw pyi gaw, Myen hpung ni kaw na ukkaṭa galaw taw nga gaw, sara kaba n kaw zawng ai. Kadai rai? Myen i, Jinghpaw, yu. Ndai hku byin wa. Rai na htawm, Myen Chyum jawng a jawng up da. Ndai, Taungkyi kaw na jawng up pyi gaw, Yona nga kun, anhte Jinghpaw Wunpawng sha she re, sara Yona. Anhte hku byin wa. Dai majaw gaw, ndai lam hpe anhte yu ga. Maigan kaw nga taw nga ai, Myen ga ga ai, Myen amyu na grai chye hkaw law ngu na e, shum shadu da. Gade chye hkaw timung, Karai Kasang a chyeju n lawm yang, ngai mung n galai shai wa. Dai hpe dum ra. Anhte gaw n chye hkaw ai, anyi angaw re ai zawn rai timung, anhte bum nga masha ni Karai Kasang a chyeju lawm ai. Anhte amyu masha ni de e sasana du sang wa shaloi anhte hkap la ai. Shut ai lam nga yang anhte tawngban ai. Shaloi Karai Kasang a chyeju dai kaw du nna, dai ni anhte rawt jat wa ai re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu a ga gaw dai ni anhte hpe tsun taw nga ga re. Pru sa nna hpa baw galaw na mu da aw. Nye speech tai mu. Kadai ni hpe da? Jinghpaw ni hpe sha i? N re, kadai hpe da? Masha amyu baw shagu hpe da. Dai majaw Jinghpaw ni hpe sha ngu ai n re, ndai mungga hpe anhte yawng hte na myit masin kaw bang da nna, dai ni kaw na tatut hkrang shapraw sa wa ga. Chyeju hpring tsup ai amyu, chyeju lu la ai amyu, anhte Myen mung ting hpe pyi gaw, anhte amyu sha ni hpe Karai Kasang jaw mayu taw nga ai. Dai majaw Yesu Hkristu hta rawng ai magam myit anhte kaw rawng ga. Yesu Hkristu hta rawng ai magam myit masin, mauhpa tsawra shawng hpe lu la nna anhte sa wa ai rai yang, chyeju hpring tsup ai amyu tai na re. Nanhte gaw pru sa nna masha amyu baw shagu hpe nye speech tai mu, ngu ai mungga, madat hkam la ni yawng hte ntsa hta Karai Kasang kaw na chyeju hpring tsup nga mu ga law.